ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja mars. Nos tin sinku di mei. Awe ta celebra dia di liberacion di Europa for di Eddy, for di yugo di Hitler, nazinan, cu den añanan cuarenta pa 45 a ocupa hopi di paisnan aya na Europa. I awe sinku i mei nan ta selebrá e dia ku e nan por a selebrá nan liberashon. Segun mi ayera tabata D-Day, ta dia di morto. Si pero D-Day tambe ta kuater i mei. Si pero dia D-Day tambe ta kuater i mei ora ku e e aliadonan a yega na Normandia. En todo kaso, en todo kaso awe ta dia ku nan ta selebrá e liberashon di e paisnan europeo. Anto no lubidá esaki. Si mi ta bis'é e ròl grandi ku e tres e islanan aki a hunga den esei. Foral Aruba ku Kòrsou ku a hunga den e liberashon komo un rafinerianan ku ta produsí e kombustibel pa e avionnan di aliadonan foral di Merka por a krusa Atlántiko i barkunan pa nan yega pa liberá. I no solamente esei ta e parti material, pero no lubidá tambe bidanan humano di di nosnan den Antias, di Boneiru, di Ruba, di Kòrsou, ku a pèrdè nan bida ora ku ta mester a transportá e petroli for di Lago di Maracaibo trese isla Kòrsou, trese isla di Aruba, kaminda hopi boneriano, foral hopi boneriano, segun mi mayoria ta boneriano, ku a sukumbí òf lo ménos a pèrdè nan bida ku nos a selebrá ayera. I tambe esnan ka bringa den resistencia na Europa, di cual tin diferente, bo tin di Aruba segun mi tin un tal Boy Ecury, bo tin di Corsou George Maduro, dus tin asina tin mas hendenan cu a bringa den nan tema den verzet, den resistencia aya na. No sea ku nan ta studia òf nan tabata biba ya. Pues nos tambe a forma parti di e historia ei, anke aki banda nos no a haña e e gòlpi pasobra el a keda limitá na algun torpedo ku e submarinonan aleman a manda na Aruba, na Kòrsou. Pero loke si a pasa e tempu ku mi por kòrda, mi mama a konta mi, mi mama nase despues di guera, kaminda ku ta tin ai karantena di guera, no karantena di malesa, pero karantena di guera. Mester a keda paden, toke de keda, etc. Nan a pas'é na nan manera. Nos invitado awe ta kontinuashon di nos programanan ku nos ta keda keda enfatisá riba dje pasobra nos ta keda mira e dos puntonan ei komo problema despues ku e krisis aki pasa. Problema no, nan yam'é nos ta mira nan komo retonan nobo ku nos mester enfrentá i nos no por tarda mas, nos no por laga bisa ora kos normalisá nos ta bole lubidá. I ta bai manera nan ta bisa business as usual. Mi ta keda kere, i di huntu ku mi sigur nos di sindikalismo ta keda kere ku e dos puntonan mas preokupante ku lo bin despues di e krisis aki ta hamber i trabou. Koe kaminda di kome, kuminda, i trabou. Otro kosnan nos por yuda, por fia sèn drecha hotel, por fia sèn planta drecha hardinnan, pero produkshon di kuminda si nos biki nos no por ta dependé di pafó mas den e grado ku nos ta dependé di pafó. Pues Eddy ta e parti di e ramo di piskeria, pero natural e tin su mes pensamentonan tambe riba e otro partinan di produkshon di kuminda i nos debe kontinuá a kombersá kuné kaminda. El a mustra nos henter historia di peskeria aki na Boneiru i nos ta bai papia ku kon e ta mira futuro di e industria aki riba nos isla. Ernie bon tardi, bon bini. Nochi bon tardi. Bon tardi tambe na e pueblo skuchadó. Si si nos akseptá bèrdat ku produkshon di kuminda di kual piská ta un di e partinan importante, nos mester por pinta un futuro ki nos ta bai hasi ku e industria ei. Bo a laga bo pensamentonan pasa riba dje? Sigur, sigur. No a p'e momento kiso, pero semper mi pensamentu ta riba dje. Lenti mi ku bo bira m'a sali di e gremio ei i ta esei m'a biba bira grandi ku nele i bo bisa te ku n'e momentonan ku bo bisa 60% di mi personalmente i den pasado pa m'a kria mi famia, mi ku mi tata, mi mama kria nos. E ocho rumannan ei na kas den e tempu ya. Ami tambe a tuma e parti ei, m'a kria mi famia por 60% di mi entrada tabata bini di piskeria i nos a biba bon. Todo caso ta bo curpa mi ta mira cu bo a sufri hamber. No, nunca. Nunca mi no a sufri. Bo ta un homber si ta di por lo menos shen dies kilo. E ta bon pa mi dies kilo, e ta bon. Ma tira dies ariba? No, bo sa kico ta e cos nochi cu hopi hende ta bisa mi sa nos mes por ta papia den radionan cu hopi bia den pasado bisa E tempo ya lo no bolbe, hopi hende a bisa e tempo ta bolbe. E cos aki ta un ciclo e ta. Y awor ke nos ta mir'e, tin hopi cos cu mi a bisa, e cos lo bini bek den un otro forma, pero e principio pa sobrevivi den e sistema aki, Eigenlijk e base ku bisa aki na Boneiru sigur ku bo lanta den i hopi otro famianan tambe ku ta skuchando bo i por ta tin hopi nan ta hendenan grandi awor aki por ta tin e yunan ka tuma tambe eksperensianan òf tende na konta tur e ku bisa e historianan aki kon nos tabata tabata biba i asina i nos a sobrevivi i sin sufri pero tempu ta pasa nochi. Tempu ta pasa, mundu ta desaroyá, e sistema moderno último bisa sesenta, sesenta añanan aki sigur e kos aki a bai asina rápido ku e hende a lubidá e parti ai pasobra kos a bira asina fásil, produkshon di tur kuminda ku tur kos a bira asina fásil, anke ku mundu den tur e bunitesa, den tur e grandesa di tur e kosnan aki. Bo bisa, E sufrimentu di hamber ta mas grandi ku den pasado. Tene un awor ke lo a bira pió manera nos ta mira aki. Bo ta bisa, nos no lo ke, pero e ta, e ta un realidat. E lo bai bira un realidat den futuro serkano ku lo tin hopi hamber riba mundu mas ku nunka i lo tin hopi, bo bisa, pobresa. Te pa nos papia pa asuntu di trabou ku kosnan ei, pasobra por tin sen, por tin, por ta, pero e trabounan, e hendenan pa traha, ku tur e formanan laga bisa manera e malesa awor aki, e virus ki ta demostrá ku niun hende no por skapa for di djel ei, se yega na toka na bo ta. Ya, bo ta den, bo ta den. I asina tin hopi kosnan manera nos ta bo ta kombersá bo off the record, e kosnan aki mi ta kere ku hopi bia ta bon pa e masa no haña sa nan di gòlpi, pero pa spièrtel si ku tin kosnan kisas pió ta na kaminda. Awor Eddie, tempu ku bo ta lanta ku bo a konta bia pasá. Bo ta papia di un komunidat di Bonaire tempu mi ta magina mi no sa pero si 4000 5000 hende awoki i natural bosan tabata eksportá Kòrsou tambe si mi ta si mi ta kibuká bo a bisa mi a pasá awoki nos ta papiando di 22000 hende ku chèns ku cliente ku ta deseá pa e krese bira 30 a 35000 hende i ora e kuminda ta bira un ròl masha importante. Si i ta un kos ku semper mi a bisa no ku mi ta Nan a bisa tin niun kontralidat kontra niun hende ku lo bin ke bini riba e isla aki, pero mi a bisa semper ku e isla aki su su p'e karga, manera hulandesnan ta bisa, su draagvlak no ta sufisiente pa karga muchu hopi, laga bisa, hende. I nos a ripará esaki ku dies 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 ku nos a subi diripiente ku bisa kasi 10,000 hende. Anto nos a mi a bisa na ni cos ta bay prome ke koke sucede ma ma premira y ma bisa shownan aki poco tempo nos sigui asina aki nos ta bira un isla fantasma pasobra ta traha asina tanto cos aki riba nan pero e isla no tin un draagvlak pa carga e cosnan aki e no tene mira cuanto lugar casnan grandi cu cosnan ta lanta y tin tin hopi cos cu. Nos ta muchu hopi riba e teritorio chikitu aki, kaminda ku nos e nativonan a biba semper hopi separá for di otro, no separá komo hende, pero un bida sosial masha bon mes kontrolá, pero tòg ku espasio, ku kasnan, ku kurá, ku hende, kada hende tin su teritorio. Awor aki nos trahando blòki ta bai ariba pa yena hende den nan. Anto esei ta e Tur bou di e nòmber di desaroyo. Sí, úniko ku e ta esei ta un di e puntonan. Ku ta kousa paisnan grandi ku nan tin hopi problema pa kontrolá e kos aki sosial. Nan ta sobrepoblá. Si, nan ta sobrepoblá i nan ta biba den kouchi palomba. Mi ta bisa kouchi galina. Pero bo por par'é? Ku bo por par'é? No. No. Oke. Mi ta kere es naturalesa mes. lo regla e kos aki pa nos. Hopi di nos lo tin ku muri. Kisas ami, kien sabe. Por ta lo muri di e virus ai, pero mi momento di muri tin ku yega pa traha kaminda pa otro, pero tin ku muri e masa so ta muchu hopi. Ok, si bo si bo sali pa e punto bo no por par'é, ta nifiká ku bo tin ku pensa si konto ta solushoná e problema. Dje test di aleu ku komo hende bo por solushoná enton. Si, laga bisa pa nos keda serka nos isla, lokual nos ta papia di dje, pa nos sobreviví aki nana, mi ta kere nos mester bai bèk na naturalesa. Nos mester bai bèk na nos sistema ku nos ta tin muchu mas, laga bisa e humildes real tin ku prevalesé awor aki. No e humildes di kobardia, ni e humildes di cosa, pero e humildes kaminda ku nos ta bai pruba na prokreá, laga bisa krea nos propio kuminda, manera mi tende hopi hende espertonan papia riba djele, pa krea nos propio kuminda, pa nos no dependé asina tantu di loke ku ta. Di piskeria. Sí, piskeria. Por keda piska den e sistema, nan ta bisa antikuá ni bieu, pero e sistema ku semper, tradishon, e ta mihó palabra. E sistema tradishon. Mirando ku nos tin binti mil hende. Si mirando ku nos mester sobrebí entre otro dor di piska, e peskeria mester bira mas profeshonal? E mester bira mas profeshonal den e sentido kamin ku nos ta bai kontrol'é mas mihó, kaminda ku e piskanan ku ta wòrdu piská nan mester wòrdu laga bisa kontrolá di un manera òf otro kaminda ku nan ta wòrdu repartí bon, ku nan no ta wòrdu laga bisa manera awor ku nos ta pisa ya. Mi ta bisa tin hopi piskadó mas. E hendenan ku ta bira bira ei ta hendenan ku tin nan propio trabou, nan haña moda di kumpra un boto, manera mi a splika. Nan ta kumpra piská na gran kantidat, aparte di piska manera ántes. Anto, pero nan ta suministrá hotèlnan, ora hotèl, awor ki nan ta suministrá hotèlnan, mi no sa ku nan ta bai laman tampoko, sino tin hopi piská ku hende pone pa hende tin skarsidat di piská awor aki. Awor ki ta bon pa komunidat. Tin skarsidat. Ami mes a kuminsá piska siman pasá, djadumingu. Siman pasá no, dos siman pasá djadumingu, bon ami a bai ami a kue piská tur e dia, no bisa práktikamente tur dia mi ta kome piská despues kasi un aña i mei ku mi ta tin ku kumpra mi no tabata haña pero pa bini bèk riba e punto mes ku bo ta bisa nochi mi ta kere lanta industria ei, pa bira un industria. Tin un tin un manera ku nos mester lant'é e mester kuinsa seka laga bisa. E kooperativa ku tin awor aki pasobra piskadónan tur ta keda a bira grandi. Ami mes. Kon, por ehèmpel, si mi bisa mi laga pone ku tambe den kooperativa mi ke usa abo komo un ehèmpel pa mi lanta interes serka un hóben pa bisa tende den piskeria tin bida, den piskeria es ku nan ta grita den turismo tin futuro, den piskeria tin futuro, den piskeria tin bo pan di kada dia. Kiko lo bo, ki, kon, kon lo bo splik'é? Pasobra aya bai e ta tende ku Eddie a subi kuater ora di madrugá laman, bin bia, tin bia djal dies un ora sin kue nada, por ehèmpel. Sí, por E ta tende notisia tin ki, ku ta bida duru, lei bisa asina. Sí. No, e bida ta duru, subi bo no ta subi, ya, ami a bisa nunka mi a subi laman i bin bashí. Sí. Pero e, e, e mester ta un eksperensia i un amor grandi pa e trabou ku bo ta hasi i no kere ku bo ta bira milionario. Di piskeria, pero si lo bo tin un bida honesto, un bida bon. Bueno, esei pasobra esei ta eksplotá e piskadó. I e piskadó ta ta lag'é tambe eksplot'é. Pasobra e ta piska, pero e ta entregá e piská na un preis hopi abou, kaminda ku e ta bai bendé e don e ta bai bendé komo rebendedor òf un manera ku e mes ta rebendedor, e ta bendé ganando bisa. Shen por shento riba e loke ku el a kumpr'é. Den momente gobierno keda leu for di industria ei? Mi ta kere gobierno keda leu den sentido kaminda ku e tin ku yuda na drecha e fasilidatesnan. E fasilidatesnan sigur sigur e tin ku yuda pa drecha nan i tambe Mi ta kere e nos ku mester forma e kooperativanan i e piskadónan e mester haña un edukashon, un reedukashon mi ta kere. Paso e sistema manera bo bisa e sistema konvenshonal ei hopi di e hóbennan djawendia nan ta bai tuma e koi paso nan ta bisa un beta un bida duru nan ke bai e laman ta keda un bida duru. Tur kos den bida ta duru pero laman sigur ta un di trabounan Hopi mas duro y hopi mas, e tin hopi mas peliger tambe. Bo a bisa cu bo no ta bira milonario, mi ta mi ta bay 100% na bo manera di pensa, pero e ta duna mi si bida pa mi biba un bida normal? Sigur sigur. Manera cu bo si bo a bira meneer di scol of a bira un bon carpinter. Sigur sigur. Ata ami mira meneer di scol no mira nada, es al contrario, ma ma cu e scol pa mi bay biba e bida cu mi tata a biba, cosa y. Ata mi sinta aki nan ta papia over di esaki awe y bo bisa mi ta e. Cu ne ba traha bo cas? Cu ne ba traha mi cas. Cu sey pisca. Cu sey pisca, ma educa mi yunan, paga mi enseñansa di mi yunan. Pero mi ta bisa si mi tabata mi ta tin un bon administrador cu tabata mi señora cu tabata sa con handle cu e sey y mi ta un tipo di hende tambe, un tipo di hende homber mi tin cu bisa. Ku e sèn, ami semper e sèn mi tabata duna mi señor i nunka mi a bin. Mi yu muhé semper a bisa su kompañero a bisa nan, ami a mira mi tata duna mi mama sèn, pero nunka mi a mira mi tata pidi mi mama sèn mes. Nunka mi a pidi. El a yuda mi, mi por traha boto. Manera ayer hoy mes mi ta armando otro un bote y anto ayer Stacy ta puntra mi si neki daddy pero ta pa ken bote mi di esaki mi ta traha un boto manera esun ku nan e di awel si kòrda bon ora ku mi duna daddy sèn si neki kòrda bon ami si ta mama ami si ke mi sèn bèk ta bon bo ta haña pero pero ese ta un bon bon conseho ke men ba ku e piska. Bo mester administrá su benta bon. Si no, si no esei ta dispersio di bo man. Sigur, sigur. I no esei so no. Si nos tur den bida mester por administrá nos sèn, sea ku nos ta piskadó òf nos ta meneer di skol òf nos ta diputado òf loke sea. Pasobra e problema di hende ta aki sigur na Boneiru, e hende por ta e ta traha i sigur bo ta mira el hopi. Traha mainta kome tardi? Tambe, pero loke mi ke ilustrá ta pa e sistema di sèn, kon hende ta mira sèn. Tin un hende traha henter su bida, laga bisa, òf hopi parti aña di su bida, komo un, laga bisa, meneer di skol òf algu por estilo, el a pensa, hepa, mi ta drenta den polítika. Anto ahí bo ta mira kon un hende ta kambia pa via di e sèn i e poder ke e ta pensa ke e ta bai haña. I dado momento e ta kuminsá tur eigen kosnan ku no ta korespondé na nan, anto einan bo ta mira kon un hende por kambia den e asuntu di sèn i ya, einan bo ta bisa e ta por a atministrá sèn bon pasobra semper el a stima e sèn mas ku e despues sèn a dominá el. E sèn no mester dominá bo, bo mester por dominá e sèn i traha i hustifiká kuné i kompartié tambe, bo mester por kompartié. Aba siña piska di tradishon, di bo papa a traslad'é pa bo. Un hende komun i koriente, meskos bo ta bai skol bai siña rekenen ku tal, un hende por siña piska? Mi ta kere ku si, si den e sistema moderno. Òf e mester ta den dje? E eigenlijk e mester den dje un tiki tambe, pero laga bisa, ami ta kere por siñ'é paso e por siña si e ke sobrebibí. Si e ke un sistema pa sobrebibí, piskeria ta un di nan. Si bo ke bira riku, bira miyonario, anto mi ta kere bo tin ku pasobra mi papa a bisa mi esei. Komo mucha mi papa di kume mi yu, si bo por ke bida aki, buska moda di bai skol bai siña. Pa bo buska otro kos pa hasi, pasobra e bida aki ta duru. Duru, bo komo duru. Abo pasa bida duru? Bo a pasa, bo a pone, dai por kimi ke men ku bida duru. Bo a pasa temporada ku laman ta asina malu, ta ideal, ta idea. Mi ta kier bisa ke la pasa asina, ku bo ta beinta bo ta laga bisa, ta kiko nos ta kome? Bo sa, mi a pasa den kos kaminda ku laman tabata malu, pa dos siman largu na e laman tabata malu. Mi, den mi epoka mi ta kuantu bo ta hopi aña despues mi tata muri un kos nei. Pero un ta tin e problema pa kome, pero den temporada di mi tata por ta un o dos bes o tres bes, tres dia tras di otro por ta nan por bai laman, pero no ku no tin koi kome pasobra bo tin piska salu i kon ku bai bin bo tin kuminda, e base bo tin el. Si. Bo ta bo ta pasa un dia sin kome no? No no absolu esei ami no a pasa den dje nunka nunka. Ok awor pa bo traha un kas bo tin pone esei un banda. Anto ke men pasobra mi ta magina mi mi sa ta awor mester konta ku ta ku sèn fiá bo a traha kas ta ku bo sèn propio tiki tiki pone i bo mes ta un tiki konstruktor tambe mi ta magina mi bo a pega bo blòkinan te ora bo a yega kaminda bo dak ta riba bo kabes ta magina mi ta asina bai no ku hende bai fia sèn ku hipotek Absoluut na unda ku ken na unda kon pasobra mi ta tin nunka ta tin un trabou fiho no dikon mi ta puntra bo pasobra einan mi ta bai yega ta bo a sak'é for di boka. Komo piskadó bo por a yega na un banko anto bis'é tene mi ta piska, bis'é ki bo ta piska, fia mi un sèn anto mi ta paga bo bèk ku sèn piska. E na na den chèns ku ta bo kina nan kos nan yama polis ku yo bai sera pasobra nan bisa bo ka bo ta ponga. No no, pero bo por a gana. No, no bo por a bo por a gana sèn ku piskeria ku bo por hasi un fiansa meskos ku si ta un trabou fiho bo ta bin? Esei mi pregunta ta. Wak, e, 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 no. Mi ke sa bo salashi, pero bo bisa mi den skol ta gana 2000 dollar, e por yega serka banko fia, un voorbeeld, ta fia 40.000. Un piskadó Un ta piskadó difícil. por a bisa Un te, mi piska, ta, no. mi ta gana Si mi gemiddeld. piskadó no, ma ami konosé den mi époka ku ta mas grandi manera mi papa otro hendenan. Mi konosé piskadónan Ku tambe a yega mi kenta hendenan ku ta tin bon dos plaka huntu nan, manera ku un defuntu Shon Yang ta tin su bon dos plaka huntu ku ne i diferente otronan mas, rebendedornan ku ta tin nan kosnan. Pero si bo mira bon hopi di nan nunka no a traha un kas. Of nan ta tin un kas nan a pruba kuid'é, kuid'é, kuid'é i bo ta mira yunan despues kon e kasnan a bai hopi di kas, kasnan bisto, bunita kasnan. Históriko di famianan piskadó grandinan di Boneiru. Bo mira kon nan tur a bai pèrdí pa via mi sa egoismo kisas. Kanti awa nan aki tur a pèrdè, mayoria parti nan a pèrdè. Tur e kosnan ei nan ta den man di stranhero. Manera ku ami mester tin un famia defuntu Chandi na kami ala bote ei nan norti kai defuntu Fechuri. E tereno a keda ei nan, pero e tereno parti nort a behort na famia Valentijn, Chandi Valentijn, kaminda ku. Ainana awor ki tin un kas ku dos piso mi kier sa tin un señor makamba ainana ku tin e pira i tin su boto su Boston whale un kos pa bo mira kon e kos a desorea bai ke men e piskadó nos eigenlijk e piskadó so e boneriano de tempo ei Tabata pensa hopi, nan tabata humilde, nan tabata pensa ku mundu lo a keda bunita manera nan a lanta. Nan pensa niun momento ku Pero un por. pueblo piskadó tur parti ta sigur mi ta asina. Si mi bai na Kòrsou mi ta mira un tiki diferensia bo kisa mi tin tin a lanta un bario di piskadó. No, esei esei tambe ta bunito pasobra ai nan a uni bon ku otro den e bario i kon ku bai bin. Bo bisa mayoria parti nan tambe a traha nan kasnan ainan. Sí, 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 na West I bo Spring bisa tambe. hopi biaha ta esunnan mas tòg ku tabata mas abou a traha kas, anto esunnan ku tabatin un tiki mas moda nan ta mas hopi di nan no a traha kas pasobra mi ta kere nan ya nan a hasi un mas otro uso Sí, sí. Pasobra di West nan Spring sèn. tambe, bo ta mira ke bario West Spring tambe a lanta den un bario di piskadó. Bo por rekonosé ku ta bario piskadó e ta. Bo bisa na mesa tin un hende tambe ku ta un famia di nos, bo bisa Yanchi, e Yanchi Christian di Westpunt ei, su desendientenan i hendenan ka anda ku nel ku tur e kosnan ei, mayoria parti nan ta un bario piskadó, esei ta. Sí, esei bisa, bo ta mira ku ta un bario piskadó. Aki na Boneiru ta Playa Pabou so. Bo bo Playa Pabou ta un par pero Playa Pabou tambe manera mi kama ta bisa verwater el a e ta existi mas como bario di piskadó awor ki ta existi como un bario di elite. Si, Basha poko si bo mira dos tres piskadó of un o dos tres ta esun mas grandi nan ka keda ainda e mucha yòngnan desendientenan i tur ya a den otro kaminda. Bo por indiká un tipo di piská ku lo por bira un industria na Boneiru? Ku tin den nos awa nan ban bisa manera na na Venezuela nan sali buska buní. Tin un piská ku bo bisa òf òf mas ku bo ta bisa esaki ta por bira si nos konsentrá riba esei por bira un nèchi industria. Ami ta kere riba tambe riba buní pasobra buní ta un piská ku ta hopi i te ainda anto ta hopi antes e tabata muchu mas tantu pero awor ke tin hopi nashonnan ta piska riba buní no mas tantu pero. Pa mi bisa otro bon piscanan di fondo cu cosnan ayi, pero atrobe bo mester busca e sitionan. Pasobra mi ta kere norte Boneiru ainda por tin hopi pisca, laga bisa pisca di fondo. Pasobra masha poko boto ta yega e banda pa bay pisca. Anto esei bo tin ku pisca ke e sleep net den? No, mi ta kere esei ta bira un sistema. Tin un sistema nos ta pisca antes ku e konvenshonal. Si, ku liña. Ku lot, ku kosnan. Pero awor ki nan tin e sistema ku bo usa manera nan tin kon manera winchi. Mi ta akorda kon nan yama e kos si. Ku nan ta laga bai afó. Si, ku e meta e mashin mes ta halia trese riba ku pisca. Si e pisca kome riba chile. Si bo ta riba e sitio. Nan tin deep sounder, nan tin. Fish finder nan tin tur e kos moderno den awor aki ku por konsentrá i un tiki mas leu fe Boneiru tambe tin bankinan ku mi sa ku mi a tende di eksperensia di grandinan ka bai promé ku mi nan ta bisa ku tin hopi piská norte Boneiru riba sierto sitionan i bankinan pero. Ku hopi di eseinan a bai Pero e pèrdí. piská bo ku abo ta a denominá bo sa trekvis, ku ta mulato ku ta. Mulato ku mulato ta un piská pero nos tin hopi hopi añas, dékadanan si mira e mulato manera mulato tabata ta E antes. skol grandi. Skol di mulato i ku mulato ta keda den kosta. I ta un trekvis pero hopi biaha ta keda den kosta debí na e as ku tabata keda den kosta. I tin hopi kos ku a stroba e desaroyo di e as tambe. Kosnan, deportenan akuátiko ka bini ku tur e kosnan para un uno ku sigur kasi hopi daño pa e parti sùit kaminda ku a piska semper i ta piskando te ainda ta e kitesurfing. Ku ta bisa bia pasá? Si, e kitesurfing ta spanta e piska. E sombra ke ta tras. E sombra plus e kets e bati riba awa ei e ta spanta e piska. Sigur durante dia. Bo ta ku òf ami ta piska hopi biaha ku si mi bai piska mi ta piska hopi trimpan laga bisa shete or na shete ku dies or si nan subi mi ta hala fecha ei mi ta bai otro un sitio òf mi ta bin tera despues mèrdia mi ta bai e punta e ta spanta i e ta stroba bo tambe e ta bo ta ami anto ta sinti mi bon paso. E kos ta bunita pa mira si, pero ami bai pa mira e bunitez, ami ami bai pa mi buska mi kuminda i pa mi tin un trankilidat tambe riba awa. No kos keda kore mi tin keda wak kada bes pa wak e kabuya na e koin kai pasa den mi garganta kòrta garganta for un ehèmpel. Ok, Si mi scucha bo bon, mi ta haci mi conclusion cauteloso pasobra ta ken mi ta pa bisa cu ta asina e ta. Pero mi ta sinti den bo conversacion cu e industria ei no un por desaroya grandi manera kisas den hende su mente. Bo por desaroya si cu un gran parti lo e por subastece nos mercado, sea ta hotel, restaurant y si ta bende pa pueblo tambe, pero no echt manera cu nos bay bisa wel nos ta bay exporta pisca manera haponesnan ta haci. Bo ta mira esina grandi? No, mi ta mira esina grandi. Un kos ku mi ta mira si ta posibel, leba mai hotelnan ku nos por abastesé e pueblo. Pasobra e pueblo mester kuminda, e pueblo tin ku sobreviví. E hotelnan grei, pasobra e hotelnan ta hendenan ku ta bin ku sèn di otro pais, ku kosnan un ratu i ora nan ta keda serka nos akinan. I nan nan tin haber ku ku e pueblo ei tin hamber si òf no, òf tin ku kome si òf no. Basta nan si tin nan kuminda einan. Anto. Si nos hende, nos pescadornan manera nan ta haciendo ultimo decadanan aki, mayoria parti piscanan ta bende cu hotel pa nan gana mas cen y ya ta nan sistema pero E ta ban facil y si y e pueblo mes no ta haña pisca, e pueblo no ta haña pisca. Mi sa esai di bon fuente paso manera laga bisa mi señora mes di masha hopi clientenan gewoon cu nos tabata tin cu pisca, sinta tin pisca bo por yama nan. Pero toch bo ta mira un muchacho manera Checho, Checho, Checho? Sí. El a lanta un negoshi zuiver di laman. Donde ta su piscado? El a lanta un negoshi zuiver di laman. E mes tabata pisca dado momento y despues e tabata cumpra e piscanan y tin e ta papia cu laga bisa e ta tin connection cu hendenan muchanan hendenan ta bay pisca mucha yongnan cu ta bay pisca purunchi landa cu cos ento nan ta bin bende cu nele e ta haya tambe si ke rebendedornan tambe ta cumpra pisca e ta pidi nan ora pisca pe. E ta un bon negoshi, pero Un otro centro segun mi, segun mi, bo sa ta un biaha mi a papia ku bo e koki tres tres luna pasá na emigracion ta cuando nos a combersa, anto kamo mi ta bisa ke boneriano no ta business minded, anto mi ta bisa mi no, pero mira piarnan, mira, en berdad esai nan a kos, pero esai nan tur ta descendientenan di hendenan tog ku ta tin moda of un tiki colonisador, pero e real e real boneriano. No ta business minded. Ami mi ta bisa nan no por hacié pasobra nan ta cuinsa. Ami a mira hopi cuinsa pero kibra na camina. Cu cu negoshi manera bo ta bisa esun e check mi no bisa ke el a kibra pero segun mi e el a sali bon tremendo pero segun mi el manera flakia un tiki no debi na e loke cu tin awor aki pero prome ke sai mes segun ami el a fala ojalá no ta asina ojalá mi no tin razon pero si mi ta haña informacionnan. Hendenan. Anto manera bo ta bisa su piská ke ta haña, e mes tabata tin un boto ta piska, pero segun mi el a bende e boto, por ta e ta kumpra piská serka nan, òf e ta kumpra piská serka rebendedor i por ehèmpel purunchi ta un piská ku no ta wòrdu piská manera ántes ku a lanta huntu ku mi tata. Awor ki ta landa ta landa piska purunchi. E ta algu tambe bo bisa ku den pasado. Nos por bisa mi ta bai buska fama, pero mi ta bisa nos di famia cristian hunto cu finisnan, cu cosnan ei, a inventa e cos ei eigenlijk. Door di landa. Pisa su promé ta landa tira. Despues bisa no, ata yen purunchi nos ta ban pisca poko purunchi. Na purunchi so ta bisa gristel su piedra, bers, carahitu, grons, tur e kos bo ta kome. Laatste ku mi a mira un sobrino di mi nan a bai pisca un rato, seke di mi mes nan a bin buska un tiki has, nan a bai pisca, despues nan a buta riba Facebook asina aki. Por lo menos un dies, dies of binti kilo di purunchi ku Algun piskano. sentro di ku ku bo por a yega a piska antes ku mi ta kòrda, Lac, Lagun, Lagun no, Sorobon, Playa, Playa Frans, nan nan ta funshoná mas asina? Nan no ta funshoná asina pasobra no tin hende nan kaba nochi. E piskadó, e tipo di piskadó konvenshonal ei a kaba, no ta eksistí mas. Mi por menshoná un par ku ta hendenan grandi riba bo bisa manera un kompatili. Ta un piskadó tremendo semper su bida. Ku e hopi piská, pero til di nobenta i piko aña. Apenas til e por move djaki pa aya. Mi ke mei anke ta move un tiki mas rápido ku mi si. Mi tin ku bisa ku tur su edat kompará ku mi, ku mi pianan. Pero bo ta haña un chibu domokasé ku tambe no ta piskando mas te hasta segun mas komo el a bende su boto, su ruman rondó. Sí, bo ta mira el mas. Anto ke men hendenan ke bira grandi i un hende ku mi ta kere ku ta piska te ainda ta Kadó, tin Lio ki banda tambe di nos aki, sí, tin Perul tambe ku ta piskando te ainda bon. Anto. Voor de rest un par otro mas tambe, pero... Sí, lugar yu Kòrsou sa para dilanti kas di bo famia di boy. Ah, sí, kon yama e otro? Sí. Sí, yu Kòrsou. Tanta kon yama e otro? Mi ta kòrda su nòmber awor aki. Pero eseinan ta piska tambe, pero no laga bisa un gran kos, kema un gran kantidat di piska. Nan ta kue nèt sufisiente den biaha ku nan por drai kunele, ku nan por haña un dòs plaka asina. Esei nan ta mira yale. Ke mehor e loke nos mester hasi mester bai traha piskadó nobo. Si, si bo ke hasi industria. Si, ami ta kere e piskeria mester bai skol. Mester i bai skol. Òf mester lanta un skol kaminda ku bo ta, pero e pa kria piskadó ta hopi difísil nochi. Piskadó ta hopi difísil, pero un sistema nobo di piskeria i di piskadónan den époka nobonan aki despues di esainan ku lo por tuma eksperensianan i tradusié den un sistema ku ta kuadra den e tempu djawor aki. Pasobra e sistema bieu bo mester tin e kos den bo pasobra bo mester tin hopi pasenshi i manera bo a bisa den un prinsipio ei. Ku bo ta sube laman ei, ku chèns, hopi chèns ku bo ta bin bèk bashí. Sí. Koi kome bo ta haña sigur sí. Sí. Ami ta bai, mi ta kue koi kome, tin biaha mi ta haña kos ku mi por haña algu. Sí, basta bo bo Sí, bini, no? pero ya, e ta difísil, so mi tin hopi ta bisa mi, homber, ma ta ko esun mi ta bisa mi ki dia mi ta bai laman den hopi bientu, anto e bisa mi, Eddy, homber, ta punto pele ke lo bo bai? Mi di, ai si, ta aina ta mi sitio. E di ta masha laman te einan. Pero mi conoce e lugar, en berdad tin hopi ta tin hopi laman, hopi mes, pero mi sa ki ora e ta cambia, con e ta cambia. E bay Roques cu Aves tamba caba? Esai tambe a caba, tin hende ta bay, tin hende cu ta bay lasto na cu ta bay ta cumpra pisca ya nan, bon pisca, hopi pisca tambe, pero hopi biaha nan tabata cose hotelnan cu cosnan, di tempo cu mi no sa, nan por bay tampoco. Pasobra ta tin prohibishon mi kier sa pa sali fe nos awanan teritorial tòg mi kos den. Sigur e dianan aki tin hopi prohibishon. Si, anto mi ta kere ta dor esei tambe nan ta bai. So si ta por nan lo ta bai lo ta tin hopi piská. So awor ke hotelnan ta ai mi ta kere pueblo lo tabata bon abastesí na piská sigur bon piská tambe. Hopi bia piská di fondo kòrá ku kos den. Karkó tur e kosnan ei tambe nan kita tabata haña. Sí, ok. Awor, krio di piská, mi ta yam'é un tiki artifisial. A purba esun na Soroboin, el a faya. Tin posibilidat pa kria piská na Boneiru segun? Ami ta kere ki kos e bon planiá, manera bo bisa a purba hopi biaha pero el a faya. Mi ta kere si e kos e bon planiá, no makro si, den un forma mikro, anto mi ta kere e ta posibel. E ta posibel. I ta pa defendé sierto áreanan tambe di laman, no manera estina pa nan ta purba hasi pa konserv'é pa turista, no, nos mester konserv'é pa nos mes. Sí. E turista ke ke landa wak, oke, su bunita, pero no ku ta bai prohibí pa bo drenta aiden mas. Bo ta prohibí anto ora ke tin piska aiden nan dunda maki drenta tampoko Sí, pero turista esei bai tambe ta mira adelantá, figurá bo ku. Pero awor ke bo ta mira e diferensia. Bo ta mira e diferencia awor cu no tin hopi turista di dive mas cu cosnan aki? Bo ta mira e diferencia si? Den laman. E laman a manera cambia, tin un trankilidad y bo ta mira cierto piscanan ta cuminsa frecuenta mas tanto. Bo ta mira moficion di piscanan, di asnan, pasobra no tin e cos ey, no tin e e divemento cu tabata tin. Anto un ta cualkier divemento ta tin, pasobra awor ke bo ta mira, bo ta mira tur e autonan di agencianan di huur na e para, bo ta puntra, ami ta puntra mi mes, unda e. Masha hopi auto berdad. Increibel, increibel, dus. Ke frecuente a tra e ku e ta traha al contrario di lo cual nan nan ta gaña nos anto. Si e ta traha semper a bisa koe. Como ke men det contrario? Awor aki tin trankilidad. Si trankilidad. E pisca ta bini. Si. Anto siendo ku tur tempo nan a gaña nos ku no mester pisca, no mester hasi kiko, no mester laga hendenan di Boneiru bai laman, pasobra nan ta kore ku e piscanan. Ta net contrario e ta. Si, no, ta logis toch? E ta, e ta, e ta net, bo mira e bon feeling. Ba laga nan gaña bo, ta logis si, si bo pone mil hende den laman ta landa tur dia, mèrdia, prome duik, atardi, dos. Asina nan tabata gaña tur tempo toch? Bon, loke nan a bisa segun ami, Ke piská ku tabata bini kantu di tera ei, piská di fondo òf di kantu di koral, a bira ménos. Anto esei nan a bisa stòi piska nan. Awor, e motibu ku nan a bira ménos, esei Ta neta, ta netamente, ta netamente e turista di dive. For di dive, si. E turista di dive. I tambe, i ta, no, pero ta tin un mas tambe, ta tin un, despues di e orkan tambe nan a bisa ku basta koral, e bestia ei ta kome hopi tambe den koral, tòg? Sí, nan ta come hopi di coral. Hopi Pero e coral a coral, kibra e bai. naturalesa ta res, pasobra nan ta bisa un coral bay crece ta dura shen aña. Sí. Lo cual ami ta bisa ya e hendenan mi sa e cientificonan ta pasobra hopi bia nan ta papia di cientificamente Sí, prueba. sí. Tin cosnan cu bo por prueba cientificamente, pero naturalesa bo no por prueba No, cientificamente. no, Bo ta no. bo ta mustra riba un 10%. Sí. Pero e naturalesa e ora ke disidí ku ta tal i tal i ta bai hasi ta esei ta hasi. Ame mira koral nechi kuminsa nase e e e e koral di Kachubinai dilanti rancho ei. Me mira. Me mira kuminsa nase. E herte koral. Si. I bo ta mira e mangrovenan ku tin banda di e kaminda pa bai kone mi ta kòrda. Tin ku nos a trae kaminda ei na aña seis sinku nai ta tin mangrove masha grandi despues a rosa nan awor ku ta mira e mangrove a krese rapidamente mas o menos un lapso di diesinku aña segun mi. Oyente bo ta liña oyente bo ta liña. Sí, bon tarde, kon ta bai Santana? Kon ta bai Santana? Sí, meneer Eddy a toca hopi punto hopi esencial y hopi importante pa nos como Boneiru. Promé ta meneer Eddy ke bo no a menciona esaki, pero asina asina aki ke si bo ta mira tur e punto kinan ta pa falta de maneho de nos politico. Y mi ta bisa esaki menciona politi dicon? Porque todo loke ta yega BC como colegio ejecutivo politico ta pone hende pa ehecuta. Y dor ke no tin un maneho Esaki no ta sucede. Por ehemplo, ora que mi taba miembro de Conseho Insular, mi a bisa en Sorobon, dicon nos no ta done lugar kinan a nos pecadornan, de gente que ta, digamos, hacer uso de pecanan, pa ora aynan nan por establece akinan, anto ora aynan nan por pone inclusive donde nan por bende al detaye pa e ciudadano por yega cerca nan. Anto mi a aconsehel en e momento aynan dicon nos no ta pedi a Corsou, Aruba, dona nos esaki dor ke nan tin inversion, nan ta nan tin acciones en compañia en e lugar aynan, anto ora aynan no por entreguele pa nos hentenan. Y bo a mira ke hopi promesa de diputado en e momento aynan ke si e taba haci esaki, nunca e no hacié. Pero anyway, e loke mi ke bisa ta ke boso ta tocando bon tema, anto tema ke ta concerni con la sobrevivencia de nos ciudadanonan como hende. Anto mi ta kere ke en esaki politiconan tin ke pone un tiki mas serio ke ora nan ta bisa en politica ke nan taba trece cierto desaroyo dentro de nos comunidad ke a lo menos un cos ke komunidat, e hende humilde, e hende ke ta vivi de su trabaho, de sudor de su frente, ke politico por hacer realidad, porque tur biaha ta bin hopi promesa, hopi promesa, pero a resumidas cuentas bo no ta mira la ejecucion, el maneho. Wak, ami siempre mi ta avisa e politiconan, shonan, ora ke boso ta avisa ke boso, por ehemplo, mi ta duna un ehemplo, meneer Eddy, ora ke nan ta avisa ke. Kier bin con un maneho de migrante. Por lo, por ejemplo, meneer a bisa así, eh, hace mención que de 10 mil a bai pa 22 mil. Sí. Ami taba un hende que taba partícipe en el momento ainan de aumentar el ciudadanía de Boneiru pakico pa nos por produci mas y ora ainan no ta menos dependiente di Holanda. Pero kico a sucede? E otro politico a tom'e de otra manera. Nan a dona compinche pa nan desaroya Boneiru anto laga e yu de teha bay atras. Anto ami no tabata, esa no tabata la idea de Santana e momento aynan. Anto mi ta bolbe repeti, falta de maneho, falta de vision. Y nan ta kere ke si e momento ke nan ta pensa ke ta bin cu un maneho de inmigrante, Estrictamente pero bien rediseñá que ora que bo ta trece un hente en el momento que bo ta necesita un hente bo ta trecele y bo ta lagu'e bo ta dun'e el honor que ta merece pero no manera e cosa ta e momento aki nan bo ta laga adentra kico ta anto e cosa aki comunidad ta creciendo y bo no ta mira el aporte digamos cien por ciento que nos tur ke mira esai mi ke trece anto mi ta kere que politico no tin que tener miedo De bin cu un desaroyo sano donde tin un vision, donde tin un maneho, porque maneho e ca ta haci un ciudadano grande, que ta haci un lugar grande, porque bo sa cual ta e maneho que bo ta yega y ora ahi tur antenan nan sa cual ta e linea que nan tin que tene cuenta cune. Masha danki. Reaccion Eric? Bo tin reaccion riba Santana? Bon, mi tin cu bisa señor Santana danki pa su reaccion riba djele y hopi biaha su cosnan ki ta trece dilanti. Tin biaha e ta amplia hopi riba nan, pero nan tur tin e berdad den nan, e berdad fundamental den nan cu hopi cos ta draai aki na Boneiru sigui sigur rondó di politica. Ami ta bisa un politica hopi bia di engaño cu un pueblo ta cay den dje tambe pasobra mi ke men pueblo bo keda cay tur ora bay den e mesun engaño si. No. Bo tin cu cambia tok un Así no momento. cay pueblo. Oyente bo ta na liña. Nochi. Eddy un bon tardi. Bo sa kico mi a gosa bo Eddy? Pasobra bo ta un homber cu bo tende bon con bo ta bisa. Bo ta yega bo ta duna bo señora tur e cen y e ta keda cu e cen y bosonan ta biba cu otro bon. Anto bo sa aki na Boneiru no mi no por comprende con Ami, bo sa kos e ta duel mi hopi kon nos bonorianonan min ta gaña bo. Nos tin manera un sistema di keda bai pidi limosna. Ante kos ei bo sa sorry ku mi tin ku bisa ku gobierno a kustuma nos pa biba e sistema di pidi limosna. Anto pa kada kuatu añ e gobièrnu ta bin usa bo atrobe, kumpra bo volmacht, duna bo sèn, anto obra despues bolbe usa bo atrobe. Nunka mi a tende un gobièrnu bisa ku e ta bai yuda e hóbennan pa nan por bira kreativo Ku nan por disidí riba nan mes, manera ami ku bo, ku nos no ta dependé di gobièrnu. Bakon manera? Manera mi no por komprendé ku bo ripará bono ta masha hopi hende ta bai keda pidi limosa. Anto asina ki e lider polítikonan aki na Boneiru nan ta kuida e hendenan aki. Anto e kos aki ta masha masha malu. Mane ora bo ta bisa di kon e piskánan a bai, ora ku bosonan a konta kuantu pikòp tin pará? Ami ta imaginá mi ku lo mester tin manera un kuarenta pa sinkuenta pikòp pará, ku bo ta puntra bo mes ku ta asina hopi hende ta bini baha na laman ki nan ora e piskánan mira nan, nan ta kere ta tribon. Ami a pensa mesora ku nan ta mira ku ta tribon, nan ta kita, nan ta kita for e kosta bai, nan ta keda na kosta mas. Anto asuntu di, mi ke men, di peskeria aki na Boneiru, tin hende si ku ta bende piská pero masha poko. Pero mi no por menta nòmber mes, pasobra ku mi mester menta nòmber. Bo sa mesora gobierno ta bisa bai cobra e belasting. Ta e sistema, ta p'esei e pueblo hendenan ta nan ta traha aki na Boneiru pero cu miedu. E gobierno no ta duna nan e oportunidad pa nan por desaroya mora ami cu bo ta haciele Eddy. Si cu hasta mi ta pidi un di e deputadonan of un di e miembronan di Conseho Insular cu nan por yama awor aki bisa si ta berdad si of no. Nan no ta yama bisa pasobra mira con e latinonan si, mira kico nan ta haci na Bonaire aki. E latinonan si ta abi ta puntra si cu un latino por traha un cas ato di dobel piso dicon ami no por? Ami nan ta bisa asina ke cu mi tin placa pero no ta berdad mi ta bashi no pio cu yanshi bashi pero ya mi ta haci bon uso ora mi haci haña mi mi cen mescos cu Eddy ta bisa e ta haci su bon uso ora ke traha un boto e ta traha e ta bende tin ora e ta traha boto pe mes nan ta bin cumpra e boto. Eddy si ta berdad bisa e pueblo aki ta berdad si of no. Masha danki nochi un bia mas maske ku nan ta critica bo programa. Ay, bo kase kase bo kabes ke critica. No, nan ta critique pero nan tambe ku ta critica tin oportunidad ku nan por bin papia. E kos ei ta duel mi bo sa. E kos ta duel mi hopi ta p'esei nos ta bai atras pasobra homber ku nan bisa ku bo ta demonisá e pueblo aki. Dia bo haña un hende, bo haña un palo ku fruta ku nan no tir'é ku piedra bin bisa mi. Bon, esei pero laga nos bisa tin un palabra stima bo próhimo manera bo mes pero no mas hopi ku bo mes ei. Bendishon pa nan. Bon, ok, danki. Mi ta resa tur dia pa nan. Sí, bo ta kere mi biba ku e ta kritiká. No mi biba, yo digo lo seri programa aki. Ten sí, e koi di belasting sí mi ke reakshoná. Si bo ta gana sèn bo si paga belasting. Punto. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Mes kos ku ami ta, ami ta paga, bo ta. Ke ben bon po. Amo kome bisa sèn di belasting ta Belasting mester wòrdu pa ah ok esei mi ke e mester ta hustu. Oyente bo ta liña. Nochi ku bai. Ku ta bai. Tiroli. Tiroli. Tende, hoy mi tende ku segun mi komprende so mi drenta den den área di kilat anto hopi outo hopi pikòp hendenan ta baha na laman piskanan ta bai. Ami sinta kere ku ei. Bo sa dikon? Dikon tur biaha ora mi bai laman mi ta piska? Hendenan ku ta piska na boto no ta piska kanti awa aki tòg. Nan ta piska molu, anto nan ta bai mas afó nan ta piska ai afó. Esei mi no ta komprendé kon e piskanan ta bai. Esei mi mi komprendé e pidi. Pasobra ami si na kada bia mi ta sinta kanti kosta aki nan mes. Mi ta sinti mi ta ku e piská grandi. Ke men di e bers, e e karaña. Dus mi no ta mi ta kere mashá ku laga bisa hendenan ku ta bai dive ei ta ta kore ku piská. Ya. Kiko segun bo ta kita e storia ku piská a skarsa anto? Ta kita kousa esei? Piská ta skarsa, laga mi splika bo esaki. Nochi hopi bia. Nos ku ta piska, ami foral ora ku mi ta piska mi ta keda kòrda, bueno e piska aki bo sa e ta un muchu chikitu, la mi tir'é pa mi por lag'é krese, pa mi bol'é brui, etsetera. Ora esun ku ta un tiki mas grandi ku mi ta bisa esaki si ta basta bon pa e E panchi. E panchi, e ta keda pareu dje panchi nèt nèt, e rabu ta sali un punta afó, esei no ta skapa anochi. Anto hopi bia nos nos ta kue piskanan chikitu kaba ku tur e piskanan ku ta kresiendo. Anto kier sa pasobra hopi hende ta gusta kome e piská chikitu ei. Pero sin tene na kuenta ku ora ku bo ta kome e piská chikitu ei nan ta skarsa pasobra un tin mas ku ta sigui brui ke tu bai pa bo por sigui haña. Tin bia ami ami no ta komprende tur bia mi ta bisa no. Semper ku mi bai piská mi tin 21 aña na Boneiru. Nunka m'a bin mi kas sin un piská pa mi kome. A lo ménos sinku, pasobra mi ta kuater hende na kas, dos ta pa mi, un pa kada hende sobrá. Koop laga no no achi. Hopi bia mi ta mi ta show nan riba Facebook, mi no ta keda sin ku e piská. Meni ku Lami lami splika bo asina aki. Poko dia no riba riba waf. Ma mi lanta mi bai un rato mi di oh mira kuantu hende riba waf hom. Mi rigi nan tur ta riba e moulonan e bou tira afo kiko. Ami yega ku mi saldinchi asina kuma ku e banda di plaza ei tira chu e bou mi rigi mi a saka tres purunchi dos bers dos gristelchi piedra. Ma bai laga tur hende riba waf ta un bunima mira na akwe. Kme ami si a binká ku piská ke mende mi no ta keda sin binká ku piská anochi. A komprendé bo. Ok. Laga nos tende Eddie su reakshon. Bon. Ok. Teoria di Rolly, tio Rolly ta ku e e teoria ku e abayadó ta bai laman e no ke ta kore ku piská no ta asina pasobra e ta piska kantu di tera i e ta haña tur ora di piská. Pero ken meneer? Tio Rolly no. Tio Rolly ta e locutor aki de. Tio Loy? Lorry, Rolly. Rolly. Ah! Tio Rolly. Ta pesey mi a bisa stem a kere bo di cu Tio Loy. No, Tio Rolly. Ah, ok. Tio Rolly, mi ta contento cu loke bo a trece dilanti, pero e ta bunita, e ta hopi bunita, pero e no ta mishi cu e fundeshi ni e principio di loke cu nos tabata papiando riba dje. Hopi nechi, Tio Rolly, hopi nechi. Ojalá bo por sigui cu e bo piscanan y competi cu e moulonan. Pero corda bon si cu esey ta pa bo. Nos ta papiando kina na un amplio pa e sistema cu nos ta den awoki, e crisis cu nos ta den aworaki, anto m'a bini cu nele basa riba e asunto di con ami a lanta den un tempo caminda cu nos tabata pober na cos di mundo sen cu bienes, pero rico si na sobrevivencia di nos laman, tanto e piscanan di costa cu bo ta cue dos tres purunchi awoki, pero e tempo nei Ta miles y miles di purunchi ta tin. Ta tin hende special cu ta pisca purunchi, pisca riba gutu, pisca riba turtuga, pisca riba tur e cosnan ey tabata tin maki haci, pero e sistema moderno, e sistema cu e hende ka bini cu hopi bia ta mira a haña un Boneiru carga cu pisca y hopi bia te Boneriano a destrui. Loke ka destrui e pisca na Boneiru cu pa cuinsa. Ta ora ku stranheronan a kuminsá bini kinan anto ku nan a lanta un kos di kuenta di spearfishing ku kiko ku kosnan ei. Anto ora nan a bai, nan tabata bini skondí pasobra ta hopi piská ta tin i nan a saka mayoria parti di e piskánan aki bai ku nele. Nos hendenan aki nan a keda. Mi mes ta tin un ruman bon harpunador ka keda i e a sigui ki kos te ora ku nan a prohibí ku no tin maki spearfishing, no tin maki nada mas. Tin oyente ta lia. Oyente ta lia. Felis tardi nochi, felis tardi pa Elly, Feliciano y tambe bo radio escucha sa. Dal bai. Bo tin ku bin un programa bo tambe ainda, kor bo? Alblieft? Mi di, mi tin ku invitao den un programa ainda. Sí, sí, p'esei mes mi ta skuchando ku hopi atenshon, hopi interesante ku lokual nan ta ta trese. Ei mes mi ta bisa jammer ku ku mi no tabata presente, pasobra tin hopi di e kosnan ku Eddie ta bisa ei puramente bèrdat i realidat, pero tin un par dia ku nos ta konfrontá nos mes kuné i ku nos a a trese dilanti kaba den pasado ku ta hopi importante. Por ehempel den e kaso ku mi ta splika e situashon di peskeria di antes i e situashon di awor aki, en bèrdat tin un buraku asina grandi. Anto Edith a ilustrá tambe ku ta importante pa kuminsá eduká òf reeduká piskadónan kiko tin, kon kos ta bayendo, e asuntu situashon di piská meskos ku tambe e situashon ku tin piská skarsia en bèrdat ta un realidat. Importante ta dikon a skarsa, anto kiko nos por hasi pa kombatí e skarsidat ei òf kon nos tin ku anda kuné. I yegando na e tur e bashí ei forma un totalidat kompleto ku e mundu di peskeria di Boneiru ku nos. Sigur di Piskabon ta pensa ku e por bira un boost ekonómiko hopi haltu pasobra mira ku den pasado mi ta kere Eddy sa esei mooi antes ta ku te asa Kòrsou tabata dependé di piská di Boneiru nos tabata ta eksportá hopi piská pa e otro islanan den Karibe Kòrsou òf Aruba. Dikon pasobra nos piskadónan ta bai lamá i nan ta bin ku ku hopi piská tera. Tin un skarsedat, tin un situashon ku a ta reina awendia ku no tin e kantidat di piská ku temporada di Eddy su tatanan ku Eddy lanta mucha mira ku ta bai lamá hopi mulato ku kos nei. E piskadónan awendia tambe ta repará esei, nan ta tuma ku epa tin un kos ta pasando ku nan no ta komprondé. I den situashon ei, e intenshon di nos komo Piskabon ta pensa ku en bèrdat mester sigui duna informashon, reeduká, duna instrukshon i alaves, anto e pida pida ku Eddy menshoná tambe, e manera konvenshonal, tradishonal ku nos ta bini ta kombiná esei ku sistemanan nobo ku tin, tur e kosnan nobo ku a bin na vigor. I alaves teniendo na kuenta tur e reglanan ku mundialmente ta konosí tambe i ku pa nos nan na Boneiru ainda no ta konosí. Esei ta un parti ku nos Piskabon ta trata ta kooperá huntu ku Stinapa, Wereld Natuurfonds i tambe gobièrnu pa wak kon nos por yega asina leu pa bin ku un programa edukativo pa ku nos piskadónan i asina e reeduká nan, yuda nan sostené i tambe e parti ku e pidi tambe e parti di ekonómikamente kon nos por siña nos piskadónan manehá e situashon di peskeria, spaar sèn, bai buska kumpra boto nobo, mantenshon di nan boto, etcetera. Antes e kosnan ei no tabata masha al kaso. Anto den e kuadro ei nos a bin ku ku un kurso, ku un proyekto kompletamente manera mi a bisa bia pasá, fihá pa peskeria moderno. Ok. Lo bai no? Da, danki. En bai no? No, mi ta ahí, mi ta ahí. Ok. Danki. Sí. Bon, esei ta, e berdad nan mira ta mas riba futuro, nan ta puro. Mi ta kere nos tin ku sigui hasi e programa aki dikon? Pasobra e e mester keda na papiamentu so. Ta berdad? E mester bira wena, mester kuminsá aktua. Aktua. Mester aktua. So si no, bai skol. Gobièrnu mester mustra pone fondo. Pasobra si no, nos ta keda papia otro aña nos ta bolbe papia mesun kos. Wak, ami ta kere nochi por hasi. Paso mira, no aki na mundia, na na Boneiru, pero mundialmente ora kos ta dal tur hende. Tur hende spanta, tur hende sigui pa bini ku tur regla. I bo mira na mundu tin e reglanan mas pisá, ta konta pafó, e ta konta kinan pa nos tambe. I nos a kue nos a aplik'el. Nos a aplik'el, ata ata nos ta ahí den ainda momento ke mi sa ku e ta esun ku lo salba nos, pero den nos sistema laga bisa. Masha tempu ta papia kuenta di yuda piskadónan. A yega e momento pa nos aktua. Den leu mai papia meu. Nos por sigui papia i nos lo sigui hasi programa nochi. Kada un yama mi, lo mi bini. Pero pa koki ku e kurpashonnan anto pasobra ora nos kuminsá sinti hamber, ami ta bai mi ta kue mi por kompartí. Pero ora ku tin hopi tin hamber, ora mi bai ku mi bini nan kome ami ku piská ku tur boto ku tur ko. Esei ba kaba e programa ku nan. Shownan, te mañan Dios ke. Mañan nos lo tin lider di oposishon Clark Abraham serka nos. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.